bumung Chandrakanta Debbarma, bo hwnkhe Horibindu Debbarma ani student. Hwnkhe bong para, chwng thanai Robibaro phai naiphaikha, bono naiphaimani hwnkhe bong kami rok belai problem wngjak khe bongni nok huk rok bo belai watwi phai kisa nok ganti rok belai baijak hwnkhe aroni bising bong bazar rok belai sa hwnkhe lockdown ni jora borok kunu khaina moton kwrwi kha, borok to samung tangsanai borok hwnkhe aroni bisingo chwng nukha hwnkhe bongno aphuru chwng nugwi akhonwi ang kok ri kwlang kha khe joto pare je chubasak chubao hwnkhe tei ano je chubanai borok ani team rok tongo je chwng Moithai association no hoite phai bongno je chubai mansak tini chuba kwlang kha. Tei tam tam chuba kha nwng bono chuba kha? Tini chuba kha hwnkhe chwng oro tinta family tongo, tinta family o 5 kg khe mairung rikha, tinta nogo hwnkhe alu sejak hwnkhe piyaj sejak hwnkhe sapan, soyabin, thok hwnkhe tei chajak manwi kisa kwlang kha chwngno. Para hinjago. Kamini para bo block ni bisingo kwlai? Podobi boro under kwlaio. Podobi block ni under hwnkhe ponchayat khe bo ponchayat ni kwlai? Ratanpur. Ratanpur. Hwnkhe nong oro chwng phai. Abo khai ri phaiya kho, iko nok bo lama nuk thana ble. Phaiya kho, sorkar borok rok phaiya kho. Hwnkhe nong oro mane kuno to tatal to saimanya BSF rok phaiwi waisa mairung 5 kg ri phaikhe. Hwnkhe nong oro twi rok to onek hachalo wngna, twi rok nwngnani bo twi rok subida. Twi khai to yang no se ma thangjago. Bwswk tolo. Twi rok bo kwrwijak hwnkhe o lama rok bo iko kwrwijak. Je kunu borok phano se phaiwi hinpaijago hwnkhe chwng bo sainai o ponchai o hwnkhe borok bo tubui maya dasta. Hwnkhe norok bazar khe boro chamo? Bazar khai iko Ratanpur bai Hatkata rogo, Rotila rogo chajata. Bwswk chal bazar nung? Bazar khai chwng abo kilometer bo saimanya, onek chalo. Bwswk rok himna nangna? O ma langka amtwi 2-3 ghonta rok, 2 ghonta rok nangana. Ang aswk rok saimanya aswk. Acha, hwnkhe tak sorkar ni thani nwng tamo koina muchung je nwng moto tabuk nwng sorkar ni thani tamo koina muchung ta? Abo to iko lama rok twi rok ni bagwi abo rok no kisa naijata. Rima khai ba joto wngkha chwng bo hamjago. Hwnkhe nongo tini sap phai chuba phaikha mo? Mo, iko. Moithai team ni hoite. Moithai team ni borok rok ta. Hwnkhe borok chubamano nwng tabuk tam sanai bokno chubamani mamtwi hai khe nong phai. Bokno iko sajamo iko borok je ri phaikha belai no ang khakchangma mankha ta. Oh. Aswk, aswk. Hwnkhe apni bumung khai tamo kha? Renu Debbarma. Oh. Rok wngna muchung kha, ri lama rok kisa kana muchung kha. Nokmo twi khokna hwnkhe bwswk tola o thang twi khokna? Thang khe 1 ghonta lai thango. Sana thang thang chini mo 1 ghonta se bisi lai thango. Nogo phai sokpaina hwnkhe mai mui chai chini parani kutul thang mano. Mai mui chai kutul thang mano? Mai songwi. Hwnkhe norok abo koi bar rok malaila twi khogwi phainani? Twi khogwi de, twi khogwi hwnkhe chwng pas soi bar malaila gola, gola bokhorok bera bera wi. Ha o bwthagwi ma bwthago. Salo bwswk rok thangwi nok khogwi abo ek bar da na dui bar? Abo de chwng dui bar tin bar ma thango, nogo twi sikiri hwnwi ma thangnai bwle harong para kati bo. Nong aro filter rok tong nungjaknai nogo? Filter bo kwrwi kho. Nok sorkar ni hoite kunu sujog subida ma da man, kuwa rok ni nong aro kuwa rok kol rok ni bagwi sorkar rok no kunu sa saka mer chairman rok no? Bo kol rok khai chini oro wngkha mani kuwa kaimaya hinwi bo bui kiphil kiphil lang thango. Sorkar wngkha sopaimani kuwa. Bui kiphil kiphil lang thangkha chini oro kaimaya hinwi. Hwnkhe tukuna rok bo norok boro thangwi tukuwi? Chwng tukuma bai buini bano se wngkha thang tukuyo. Abo langkha chalo phaide phaide khe satung tungwi se teisa nogo phaise. Tei khoko nong twi bai no teisa ma tuku phaio. Hwnkhe norok wngkha lumkhai sakhai rogo bo jaga o thang? Lumkhai sakhai de. Hospital khai wngkha Rukhwai rogo ma thang ta. Nok thana rok kosto da wngkhanani lumphuru rogo? Lumphuru rogo khai kunu chwng gari gura kosto no ta, chwng gari se maya hwnkhe ba. Chwng gari se maya khe abo lummani oinai oinai khe se abono himaya phano oinai oinai khe makhok khe phano se ma thango gari phaimaya bagwi. Hwnkhe abo jora phone number bo maya khai buini gari rok bo hata sa sai maya hwnkhe chwng oinai jobri khe rang puisa bo kwrwi hwnkhe chwng gari reserve khaina bo chini rang puisa kwrwi bagwi gari reserve khai thang maya. Nong o parogo asa rok phai rogo norok nai phaio? Asa rok phaiya bwle. Norok hwnkhe cherai rokno pori rina hwnkhe borok rogo pori ri cherai rokno hwnkhe? Cherai rokno chwng omna bari o haino usuk boti khai, boti khaire tong bari o. Bwswk chal? Boti khai rio thang maya chal ma de. Talma khai 2 ghonta rok no ta gari bhara thangwi porinai cherai rok. Hwnkhe cherai bwsa rok bo thang boro porina la. Hwnkhe okra rok khe cherai rok mane okra rok khe boro thang poriwi ta mane, Cherai rok ni phangsini hwnkhe eko ponchai ni hoito school certificate, ponchai certificate rok naharwi kacha matwi rogo school poti khai pori khai ta wngko rogo baksa pori baikha. Unduri rogo baksa pori kha, kaisa Ratanpur pori, kaisa kai Hatkata school pori kha ta. Lai soida pori? Hostel tongbai, to tong hostel tongo. Hostel ma tongo ta? Hostel ma tongo, aboni bagwi no subida kwrwngwi no hostel ma tongo ta. Tak sorkar nok tam koina muchung? Lama ni bagwi ang hai lama subida. Lama bo, lama subida hwnka ani khai rubber kaina hinwi ja tongma bo phorsa rok bo jurui wngo, wngo joto buphang bagan rok kaitla hwnma khe pata kwrwngma bai bo joto jurui kaitla hwnma ani jaga huk. Hwnka ah jaga o wngkha ang huk bosor bosor huk khai khai tongma hwnka chaklai oro chakha khali ro janani bagwi atwi hwn tonwi mani chamani hwnka abono ah jaga o huk se khai chao hwnka borok buphang rok kaina ba. Hwnka abo jaga kawala kwrwi wngwi joto no jurui phorsa rok kaitla hwnma khe. Pata rok mada mankha? Pata bo maya khu. Kisa phano maya kho? Pata nini oro pata khairimani pata bo maya. Pata khaima se chini pata sokpaiya, chini nokni mwnai simi sokpaiya, chini nok dara kwnwi chwng pata sokpaiya ta. Tak sorkar thani tei tamo sajaknai tong? Sorkar thani ang hai nok huk bo wngo lama rok bai, lama bai twi mana muchungo, pata kagoj rok mana muchungo, ani jaga kagoj rok taisa kiphilwi rogwi mana muchung ta, rubber bagan rok kaina bagwi. Ani jaga rok kiphilwi mana muchung ta, phorsa rok yang ni. Nini bumung khai? Ani mung khai Bidyalokhi. Tei wngo laiphang rok, laiphang gandri rok tanwi phatwi rok kholwi kisa kisa kholwi haino chalai tonglai ta. Laiphang rok tanwi chalai tonglai ta. Borok rok phalwi sa phatwi rok. Phatwi rok khai wngo laiphang gandri khai hango Ratanpur rogo, Hatkata rogo twlangmani, agi atwi khe chai tongmani hwnkhe takha bazar rok bo swlabya wngkha khai. Tabuk pore belai nukha ta bazar rok swlabya wngwi bazar thangna thangthai no 2 ghonta rok wng thangbai chini oro o Ratanpur thangkhe wngo Hatkata khai to langa se chaljak 2-2.5 ghonta rok chalo. Himwi ya thang Ratanpur rogo? Himwi ma thango. 3 ghonta rok wngo Hatkata thana kha oro khe 2 ghonta, 2.5 ghonta rok wngano. Himwi mang ma thang ta aboni bazar bagwi no bazar swlabya ta. Hingke cherai rokno mane bwsa, nokni bwsa rokno pori rithani o kunu jwngjal rok toro tong bwtwi rok? Pori thani khai to wngkha no ta iko kaisa i Devendra school o tabuk class 9 ni 10 o kao masa, hwnkhe masa khai 7 ni pass wngwi 8 o kao, hwnkhe masa khai madhyamik taklai rw o Bichandrapur o porinai. Hwnkhe aboni bagwi no iko boi rok wngkha rok lut boi paina rok mana rok muchung ta hwnkhe boi paina rok bo rang puisa kwrwi wng tongo ta. Sorkar ni hoite nok rok mada mankha? Khungsa mankha taklai. Oh. Hwnkhe agi khai bwtwi mane bwtwi khai tonglaimani agi khai? Agi khai no son nukhung rok hala blai haino wngwi tongma ta hwnkhe agi CPM sorkar tongphuru o khungsa mamani abo hinkhe nok rang puisa kwrwngwi tangmaya wngwi a por tini rang puisa bwsa bwtwi kaisini rogo rang puisa bai nok rok huk rok tangmaya wngwi tongo chana jaga kwrwi rok aboni bagwi no pori belai nung tong ta. Nini bwsa khorok bwswk sa? Ani bwsa rok khai bwrwi rok pach jona chwla masa soi jona ta. Soi jon. Joto no kakai bai khe koi jon kaikha koi jon tong? Bwrwi rok tin jona kaikha tei tin jona tongkho bwrwi kwnwi chwla masa tongkho. Pori tongo. Tak pori tongbai ta cherai rok, tak bwrwi te tongnai rok pori tongbai o. No.